I'm asking the team of 5 million to unite once more to defeat what is likely to be this more dangerous and transmissible variant of the virus. Kua riro mā te ao matihiko o tō tātou ao mātauranga e wakatere. Ū tonu mai mō te pūrongo nei. Tuia te paio matihiko ki te ao o mātauranga. He kaha nō mātou te whakapā atu ki ngā whānau, ki te kite kei te pēhea hoki rātou. Ā, me te mea i ako, i whai akoranga mātou mai i te noho mohoao tuatahi, ā, kua whakarongo ki ngā kōrero o ngā mātua me ngā tamariki, ana, kua āhua ngāwari ake tō mātou hōtaka i tēnei wā. That we are in a position that we've been able to kind of make that nice ease into being an online sort of school, still connect with our kids and see them and have that kōrero look at their learning. So, yeah, I think I'm in a very fortunate position. I worry about our whānau, our colleagues elsewhere. Ko te Kura Kaupapa Māori o Ngā Rua Ine rātou ko Spotswood College e kimi nei i te ora mā te ono ki ngā tamariki, te kātū kaupapa matua. Ko te whakarite pākete kai, koha kai, kete kai, hei tukuna ki te kāinga ia wiki. Ana i waimarie mātou whakaae tētahi o ngā toa hoko kai ki te whakarite mai i tēnei wā, whakarite mai i ngā pākete kai hei tukuna ki ngā kāinga o ngā whānau. Ko te rautaki kei te whāia e mātou, ka whiwhi ia whānau. Ki te kore koe e hiahia, ka tahi ka pātuhi mai. Ki te kore koe pātuhi mai, ka whiwhi koe. Ne? Ka ara mātou, i te moeho mātou he taiapa tonu ina ka ki tono mai mō te kai. Ne? Ētahi whānau ka hiahia pea, o ētahi whānau me ka whai hua ki te whiwhi, engari ka whakamā ki te pātuhi mai. Nā reira, ko te rautaki, kei roto koe, tae noa ki te wā ka puta. Ana, i ia whānau tērā kōwhiringa ia wiki. We know that there's a number of our school whānau or community that's going to, they'll be okay. But it's those ones that you're not quite sure if they've got enough kai, what's going on in their households, that we're not connected with, that you have a fair amount of āwangawanga or anxiety about. And I guess the other thing too is just being really mindful that it is different. We're going into our kids' houses. There's a whole range of different things in there. So you kind of got to find that nice balance between having some normality in this situation, but without putting too much pressure on them. He waka māmā ai te uara i mua a tātou tamariki, tē te iaronga. Ka kaha whakamahi au i te huitopa mātou o te kura. Nā reira, ngā tamariki, ngā kāko katoa ka huitopa ki a rātou, o te rā ko te Zoom te rā, ne, ki a mātou, ka honotahi me a rātou kopa, kāre i te iho te toru ngā wā o te wiki, ētahi wā ia rangi, kei te whai te wharekura i te maramataka. Nā reira, ina e ai ki te maramataka he rangi kiwikiwi, kua kore pē whai hua, kāre rātou hono. Engari, ai, kua waia ki aku tamariki te whakamahi ngā hōtaka i runga i te epurangi, pēnā i te akomanga kūkara, te hīhō, seesaw rānei, ētahi atu o ērā huarahi nā kahau te tuku mahi i runga i ērā. Hei raweke noa iho ētahi wā. Well, an online school anyway, so that means that we've got Google Classroom platforms that all of our lessons are kind of set up there, things are videoed, so it's all pretty interactive. So we kind of have Google Meets, which that's where our more structured teaching happens, and then we kind of move into a self-directed learning sort of situation where the kids can choose. There's some really clear, I guess, focus or learning objectives and tasks and things that we can check in on. Ko te waka o te ako e maunu tonu ana mā te tai o Angarau. So there's been some kind of changes from NZQA that they've stretched out the exam date, and we've sort of had to change a range of different things that we would normally have had at this point in time. I'm still really hoping that NZQA will come back and give them the credits, recognition credits like they did last year, just to take the stress off, just the timing of the year. And, you can put things back, but it still compounds those real essential stuff that you've got to get done. So I'm really, really hoping that, the powers be at NZQA will sort of have enough empathy for our youth and the situation that they're in. Ko te ia ia nui kia waua ka roa NZQA ki a tātou tamariki. Kia noho haumaru tonu, kia ka akiaki au i aku kia tino whakaaro mō te whānau. Ko te kupu āki e kōriri atu nei ki te unga ririki kia aumaru te noho. Hei te tuaiwa o ngā rā o Epetema, oki atu ai a tātou tamariki mokopuna ki ngā kura. A, i raro i te taumata tuarua, Aroha Broughton Pue, Te Reo o Te Uru. Ko te reo te take.